Ya, ami ita no halo ami kondolénsia ba família, ba STL naran. Ba kolega STL, ami hato'o kondolénsia ba família hotu, no mós ba Timor Post, hanesan mós ema pendiri husi Timor Post nian. I ita novidade ne'e triste tebes ba ita hotu, ita lakon ema di'ak ida, ya, ema profisionál ida, ya, no mós ema dehan katak ema hanesan edukadór di'ak ida mós iha jornalizmu, ya, jornalizmu iha Timor-Leste ne'e ita lakon. I ba ami hanesan ne'e lakon ami, ya, lakon kolega di'ak ida mós. Maibé hanesan koñese, koñese mós sira desde 1980 e tal, bainhira para halo jornál ne'e, jornál Suara Timor Lorosa'e ne'e, nia be hanesan preparasaun ba nia be estabelesimentu ba iha hanesan semanál. Depois ida-ne'e kontinua tan, bainhira ami halo publika iha diáriu iha 1993, to'o ami to'o nafatin ne'e, to'o 99. Ne'ebé perjalanan ami ne'e, iha hanesan kolega i amigu ba ida tan sente lakon ema edukadór di'ak ida, i ema profisionál ida iha jornalizmu iha ita-nia rai to'o ida-ne'e. Ita sente lakon, lakon tanba ha'u pelumenus la rona de'it nia moras. Pelumenus la rona nia moras, padahal ita rona nia katak nia fulan ida resin ona nia moras, ne'ebé ha'u la sente rona nia moras. Ohin dadeer-saan mós nia kolega di'ak ida husi Jakarta, Mas Imam, telefone husi ne'e kan, nia husi timoroan ida ke, nia katak dala ini. Se ema primeiru, ema servisu iha televizaun Indonézia, korrespondente RCTI nian, RCTI momentu ne'e kan média boot ida, i média koñesidu iha Timor, média privadu primeiru mak iha televizaun iha Indonézia ne'e, primeiru ita hanesan orgullu uitoan, ita kontente, ita orgullu, i tanba timoroan ida bele momentu ne'e bele servisu i asesu langsung ba iha RCTI iha Indonézia ne'e, buat boot ida. Ne'e mós faze importante ida iha evolusaun ou iha dezenvolvimentu jornalizmu iha Timor nian. Ne'e mós parte importante. I ita agradese ba matebian ne'e ninia esforsu, além de iha STT, iha momentu ne'ebá, nia mós bele iha asesu, bele tama iha be network be RCTI nian ne'e, buat boot ida mós iha momentu ida. Di'ak, primeiru, ha'u hato'o katak sente triste, triste tebes, bainhira ohin dadeer ha'u rona, ha'u-nia kolega Otélio Oetomu, Maromak bolu ona ba nia karun santu. Otélio Oetomu, ha'u ho Otélio Oetomu, iha tinan barak, iha tempu Indonézia tebes, to'o agora, servisu jornalista. To'o maun Oetomu nia iis foti, servisu nafatin iha média. Ha'u sente triste tanba ita lakon ita-nia kolega di'ak ida, jornalista senior ida. No ita lakon mós mestre ida, mestre ida iha mundu jornalizmu nian tanba maun Otélio Oetomu forma ema barak, forma timoroan barak sai jornalista. Iha Sentru Formasaun Timor Post nian, nia hanorin ema barak, tanba ne'e, maske maun Ote, Maromak bolu ona, maibé nia matenek ne'e sei iha timoroan sira ne'ebé durante ne'e hetan maun Ote nia matenek ne'e habelar nafatin ba timoroan sira para maun Ote nia matenek ne'e labele lakon. Segundu, ha'u ho Otélio Oetomu, ami servisu iha média ne'e hahú kedas iha 98, 98, jornál semanál ST. 88, 88, 88, ami sai hanesan jornalista jornál semanál Suara Timor Timur. Ne'ebé harii iha ne'e servisu hamutuk ho RRI ho Departamentu Penerangan, ho Gubernador Carrascalão nia osan harii ba jornál ne'e. Sei apoiu husi maun Sala, maun Sala momentu ne'e iha Jakarta. Ne'ebé ami la'o, ami sai hanesan jornalista, tempu ne'e, iha tempu ne'ebá, ema atu sai jornalista ne'e la fasil. Tanba ami tenke iha grupu rua nia laran, grupu ida atu kontinua integrasaun, grupu ida atu fundasaun. Ne'ebé ita hanesan sai jornalista ne'e, ita tenke buat ida balansu, buat ida balansu, labele memihak ida, labele memihak. Ida-ne'e, ha'u-nia koñesimentu ba jornál, ita OTL, ema ne'ebé kalma. Ha'u nunka, durante tinan barak ne'e to'o agora ne'e, ha'u nunka haree OTL ne'e, ema ne'ebé hirus, nunka hirus. Maibé ema ne'ebé matenek. Tanba saida ha'u haree matenek, durante ami sai jornalista, ami halo kobertura iha fatin-fatin. OTL ne'e nia lori kámera RCTI, nia la iha atu grava sira akontese ne'e lae. Mas nia rona de'it. Maibé fila fali ami hakerek notísia ne'e, nia ne'e di'ak liu. Nia ne'e di'ak liu atu kompara, halo fali nia ne'e, ema ne'e matenek duni. Depois nia uluk, ami hanesan estudante iha Universidade Timor Timur, UNTIM. Nia sempre reprezenta UNTIM, sai buat ida cerdas cermas, cermas. Tanba nia ema ne'ebé matenek, nia maka reprezenta UNTIM. Tuir be cerdas cermas. Depois nia mós koñese uluk iha tempu Indonézia ne'e, xefe juventude. Hahú kedas iha Fatuhada ne'e, hanesan ketua Karang Taruna, ketua Karang Taruna iha Fatuhada ne'e. Ami la'o husi tempu 88 ne'e, to'o agora nia iis kotu ne'e. Ne'ebé, ikus-ikus ne'e, nia moras ne'e, ha'u mós la rona, ha'u foin hakfodak ohin dadeer, dehan, oke, ha'u-nia kolega ne'e, oke, ne'e, iis kotu ona. Itu la, itu la hadeer ona, masalah kemudian. Ya. Oke. Oke. Mungkin dia dulu, ya, oke, kita kasih orang bisa. Ini adalah ami berpesan, ini, kira-kira ini adalah lapangan, kalau kebetulan. Oke. Momen ne'ebé berkesan ba ha'u ne'e, ho ha'u-nia kolega matebian OTL ne'e, tempu bainhira militár Indonézia kaer ita-nia maun-boot Xanana Gusmão. Iha loron 20 fulan Novembru, tinan 92. Bainhira militár sira kaer maun-boot Xanana, ha'u la rona. Ha'u la haruka notísia, momentu ne'e ha'u hanesan koresponden Jornal Surya, Surabaya. OTL ne'e hanesan koresponden ba mídia Indonézia, no mós RCTI. Tempu ida militár Indonézia, Kopassus kaer maun-boot Xanana ne'e ha'u la rona. Kalan boot besik tuku 12, mak mai, maun Oto mai iha ha'u-nia uma, bere ha'u-nia odamatan, maun Miki, maun Miki. Ó rona ona ka, sá, saida, bapa sira kaer ona bá ona. Entaun, mídia ne'e, momentu ne'e ita la iha telefone atu sira ne'ebé, saida, telefone husi Surabaya ne'e, ita ha'u la hatene. Ne'ebé, ha'u atu, sira iha ne'ebá hein hela notísia kona-ba bapa sira kaer ona bá ona ne'e. Ne'ebé, maun Oto kalan boot mai, fó hatene ha'u, depois ha'u haree, ha'u buka oinsá mak bele hetan notísia ida-ne'e. Entaun ha'u konsege hetan husi kolega ida naran Justin Herman, ne'e kolega ami hamutuk iha, oke, husi jornál semanál Suara Timor Timur ne'e. Ida-ne'e mak hanesan kesan ida ha'u nunka haluha. Tanba kalan boot mak nia hapalun ha'u, ha'u bele haree, ha'u bele buka informasaun, oinsá mak ha'u hetan informasaun kona-ba bapa sira kaer maun-boot Xanana ne'e bele haruka ba mídia Surya. Maibé kalan ne'e ha'u haruka duni, aban jornál sai, jornál, saida, publika, Notísia ne'e hanesan headline hotu. Ya, já posta headline, ya, media hotu itu headline. Ida momentu ida-ne'e mak ha'u nunka haluha, ha'u-nia kolega ida-ne'e bele hanoin ha'u, bele hanoin ha'u, bele kalan buat, bele mai iha ha'u-nia uma, bele ha'u-nia odamatan, fó hatene kona-ba informasaun ne'ebé bapa sira kaer ona, avó Nana iha dadeer-saan. Oke, ne'e momen paling berkesan, ya, buat di'ak nian. Será que iha mós momen ne'ebé halo imi terus, sakrifísiu, hodi imi hamutuk, ne'ebé ita sei lembra to'o ohin loron? Ya. Momentu ida-ne'e, hanesan terus, hanesan buat ne'e, ita tempu Indonesia ne'e, hanesan jornalista ne'e ita, ya, tahu, tanba ohin ha'u dehan katak ami iha grupu rua nia kelawan, ami labele meminat ida, ami tentu neutru. Iha momentu, iha akontesimentu iha Likisá. Akontesimentu iha Likisá, bainhira ami hamutuk ho Amu Belo ba Likisá, iha 99, 99 fulan Abril. Fulan Abril ami ba Likisá, iha ne'ebá, bainhira Amu Bispu haree ema ne'ebé ema sira kanek, depois ami fila fali mai, pas ami atu fila, ami kareta ida, ami hamutuk ho Expedito, maun Esima, kayak kondutór, konduz kareta ne'e, ha'u, Otelio Ote, Justin, ami lubuk ida iha kareta laran. Bainhira Amu Bispu liu ona, hanesan ita-nia maluk sira milísia ne'e, sei hakru'uk hanesan ne'e. Depois kareta segundu ne'e ami, jornalista sira, sira mai taa kareta ne'e, kareta Expedito ne'e. Oke, la konsege kona tanba Expedito lalais, lalais uitoan. Ne'ebé sira duni, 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 to'o tama iha sidade Dili. Ne'e mak momentu kesan ita hanesan terus. Iha momentu barak, ami tanba ami-nia kobertura ne'e ba fatin-fatin ne'ebé ema deskonfia ba ema maluk sira uluk sei ai-laran. Depois bainhira ami halo kobertura kan, ema hanesan deskonfia ba ami, oh, imi ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. To'o komandante sira-ne'e, to'o kemudian ami ne'e ulun rua, kepala dua. Ne'e konsep sira temi ne'e. Ne'ebé ami-nia tempu ne'e, tempu ita hanesan livre, livre, livre ne'e, mas livre ne'e kontrol, ema kontrol ita. Ita labele memihak satu pihak. Jadi, jurnalista kan banyak yang Ya. Oke, ha'u fali semua. Ha'u hatene katak ita sira koñese maun Otto ne'e fora husi servisu nian, ne'e oinsá, ema koñese, Mai ita haree Otto ne'e oin, ema hotu hatene Otto ne'e sériu. Tapi nia mós kómiku uitoan, nia be cerita luta, kómiku sira mós iha. Bainhira nia konta mós halo ema hamnasa, maibé ha'u komu biasa memang halo. Jadi, ita bele dehan katak ema ne'e, ita haree sériu, i servisu sériu, profisionál. Tapi iha tempu ida halibur, iha tempu goza malu, iha tempu halo kómiku, iha kómiku, oke. Oinsá maka halo ambiente ne'e bele di'ak, ambiente ne'e bele ema sente à vontade. Buat sira-ne'e, ne'e ezije buat sira-ne'e. Tapi memang pada dasarnya, ema di'ak, ema profisionál. Ne'e responsabilidade ba ninia profisaun ne'e, ita bele dehan. Ita ninia memória ida ke nia husi hela, nia hotu-hotu pasti hanoin kona Otélio Ote. Ne'ebé ami buat sira hotu, buat ke ita bele dehan katak iha Ote, ita bele dehan katak ema profisionál, ema iha responsabilidade. Mas ema la sériu dalam maneira kómiku, ya, kómiku, halima, goza malu. Karik iha momentu espesiál ruma ho maun Otto? Ya, momentu espesiál ne'e ha'u ne'e ladún iha tanba ha'u ne'e kan, ne'e Jakarta ha'u mai kan, ne'e de vez em quando hasoru malu, ne'e de vez em quando hasoru malu, ya, kuandu ha'u iha osan uitoan, ajak sira ba ini uitoan. Hasoru malu ikus. Hasoru malu ikus liu, ya, something tu ya. Ikus liu. Ya. Ha'u mós susar ona, tanba ha'u mós ikus-ikus ne'e kuaze ladún sai ona. Tanba ikus-ikus ne'e ha'u hanesan buat ida karik, hanesan STL mós ha'u ladún lus tiha ona. Jadi, buat sira-ne'e, hanesan buat sira foin sai, hanesan buat lus ba, ya, buat problema hotu mak ladún rezolve ona, mak hotu ne'e barak liu. Ya, ita oinsá ida, ami 70 anos ne'e, ita servisu ne'e, ita hanoin buat balu, ita-nia memória mós fraku ona. Maibé ita dasar nia, ya, ikus liu hasoru ne'e, se la sala nia, ida be, hanesan, nia simu pose hanesan be, prezidente. Prezidente Konsellu. Konsellu Imprensa ne'e, se la sala. Maun Miki? Ha'u, alende ohin ha'u temi kona-ba momentu ida be, sira. Ya, ya. Importante liu, bainhira ami hanesan jornalista, nia fali ha'u iha ha'u-nia uma, kona-ba informasaun sira, apa sira. Segundu, ha'u, jadi kan ha'u lembra, nunka atu haluha. Bainhira ha'u kazamentu iha Atambua ne'ebá, iha rai ida Mana Santi sira, Mana Santi sira, Mana Santi sira,